الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Mousalman, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord kominote la lemwa Ramadan. E apre enn mwa Ramadan, nou finn gagn enn zour Eid, enn zour Eid ki pa'nn deklare par enn de dimoun, pa'nn deklare par enn lekol de panse, enn zour Eid inn deklare par Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pa enn lokazion pou fer enn long kozri, enn long explikasion, tou sinpleman kom enn mesaz. Premie zour Shawwal, apre ki nou'nn pas enn mwa Ramadan, inn ariv le moman pou Mousalman fer enn refleksion. Mousalman fer enn refleksion ki fer Ramadan, ki nou'nn gagne, ki nou'nn profite avek Ramadan, ki leson nou'nn kapav retenir dan lemwa Ramadan. E mintnan ki enn mwa Ramadan inn pase, nou ena 11 mwa devan nou, alor nou ena pou reflesir lor la, ki ete apre Ramadan. Letan nou lir sa sis ayat dan Soura Al-Baqarah, kot Allah Rabbul Alamin inn koz konsernan Ramadan, konsernan bann ibadat Ramadan, konsernan Koran, dan sa sis ayat la, kouma li koumanse mem, inn koz rezon oubien seki enn Mousalman sipoze atenn atraver roza. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لعلكم تتقون." Sa term taqwa, dan sa sis ayat la, de fwa Allah Rabbul Alamin inn servi sa. Komansman inn servi sa term taqwa la. Alafin de tou bann explikasion, ankor enn fwa, Allah koz taqwa. Pou fer Mousalman konpran enn pli gran bi ki nou ti ena pou atenn atraver roza, atraver Ramadan, Mousalman li devlop seki nou apel taqwa. Setadir, Mousalman li ena sa panse la, si mo'nn dezobeir a mo Rab, mo pou ena pinision pou sibir. E kouma antan ki enn Mousalman mo kapav dezobeir a mo Rab? Parski mousalman, le mousalman mem parski so mohabat bien, bien profon pou Allah subhanahu wa ta'ala. والذين آمنوا أشد حبا لله. Nou mohabat pou Allah anpes nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Ou reflesir kouma ou ti ete dan lemwa Ramadan. San ki'nn ena gran presion, personn pa'nn efrey personn pou dir li, "Be kamarad, to bizin leve, si to pa leve, lapey pou koupe, si to pa leve, to pou fer prizon." Personn pa'nn dir nou sa. Sinpleman, nou kone roza, li koumanse gramatin, nou ena pou fer sehri, nou koumans nou roza, avek mohabat la mem nou leve. Malgre ki saler la, somey la pe pran. Me nou donn priorite nou roza, nou sehri. E kan nou fini fer sehri, nou kone nou ena roza tout lazourne. Sa kantite kiksoz ki ena dan nou lakaz, halal, prop. Sa kantite lokazion ki enn mousalman gagne pou li kapav, kouma dir, an kasiet li manze, li bwar. E pena personn efrey li, pena personn teroriz li, nanye. Mem sa mousalman la, li tousel. Li gagn tou lokazion pou manze, bwar, personn pa pou konn nanye, me mousalman la, li ti. Ki fer nou konpran ki mem sa kiksoz ki halal devan nou, nou ena tou fasilite manz li, bwar, me zis sa iman, sa konviksion, mo dan halat roza, mo pe gard roza akoz mo Rab. Nou evit li. A reflesir a se mousalman, dan mohabat Allah, li dispoze kit tou kiksoz malgre ki li halal, zis akoz so Rab inn dir li, tel ler a tel ler, sa halal la, mo'nn fer li vinn haram pou twa. Alor sa mousalman la, li reflesir, me sa kiksoz ki deza haram, alavans li haram, kouma mo kapav apros avek sa? Kouma mo kapav apros avek sa? Nou enn mwa Ramadan inn pase koumsa. E siantifikman, kan enn dimoun li fer enn kiksoz pandan anviron 28 zour, sa kiksoz la, li fini vinn enn labitid dan dimoun la. Akoz sa, Allah inn akord nou enn mwa pou fer sa lexersis la. Pou ki apre Ramadan, pou mousalman, li napa difisil omwin kit sa kiksoz ki haram la. Si nou napa ena kouraz kit sa kiksoz ki Allah inn deklar haram, Allah so Rasoul inn deklar haram, seki vedir nou napa benefisie avek roza. Nou napa benefisie avek roza. Sayyidina Ka'b, li dir, sa dimoun ki gard roza, me li pe dir dan limem ki mo'nn gard roza aster la, dan lobeisans mo Rab, apre Ramadan, mo pa pou dezobeir mo Rab. Hazrat Ka'b dir, sa dimoun la so roza li makboul. Me si enn dimoun dan limem li pe dir, mo pe obeir mo Rab aster la, mo pe kit tou seki mo Rab inn dir mwa kite, me apre Ramadan, mo pou retourn ver dezobeisans la ankor, Hazrat Ka'b dir sa dimoun la, so roza inn mardoud, inn rezete. Reflesir lor la. Enn mwa Ramadan nou gagne. Pandan Ramadan, nou fer tou zefor pou nou fer nou namaz, nou ibadat ki Allah inn fer farz. E kan nou tann dir, si to fer nafl, to pou gagn sawab, kouma dir farz, alor nou profite pou fer inpe nafl. Nou profite pou fer inpe nafl. Malgre travay, fatig, roza, nou tou bann lokipasion, kan inn ariv Isha, nou'nn aksepte azout ankor 20 rakat tarawi lor la nou'nn fer la. Mousalman, kan li'nn fer sa pandan enn mwa, li sipoze fini vinn enn labitid dan li. Nou dir omwin apre Ramadan, sa 20 rakat ki Allah inn fer li fard ou wajib, nou napa negliz sa bann rakat la. Si nou'nn resi fer li, seki vedir Ramadan inn amenn enn sanzman dan nou. Ramadan, avek tou nou lokipasion, avek tou nou fatig, kan inn ariv ler tarawi, nou'nn anvi ekout lir Koran. E sertin bann frer, Allah inn donn zot sa tawfik la, li ekout Koran dan tarawi, apre enn ti moman dan shabina, li ekout Koran ankor. Sertin bann frer, Allah inn donn li tawfik, mem dan tahajjud, li ekout Koran ankor. Ena ankor lezot frer, li pa'nn gagn lokazion ekout Koran koumsa, me omwin dan so lakaz, li'nn asize, li'nn fer so tilawat Koran, li'nn terminn so 30 sipara Koran kom tilawat. Apre ki Ramadan inn pase, ki nou devwar mintnan vizavi Koran? Eski mousalman, kouma Ramadan inn termine, li ferm Koran, li garde, li atann lot lane pou li ouver Koran? Fer atansion. Dan meydan Hashr, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou dir, "O mo Rab, vwala sa mo pep, li'nn pran Koran kom enn kiksoz aterese, li met li dan enn kwin." Mousalman, nou progre depann lor nou latasman avek Koran. Osi lontan ki mousalman ti atase avek Koran, Allah inn donn li izzat. Me kan inn ariv sa zamana kot mousalman, kot nou bann zanfan, nou bann zenn, zot inn detase avek Koran, alor sa tigit izzat ki nou ti ena la osi, nou'nn perdi li. Sa se enn parmi bann rezon ki Sayyidina Omar radiyallahu anhu dir, Allah li pou os darja enn pep avek sa Koran la mem, e Allah li pou donn zillat sertin pep akoz sa Koran la mem. Setadir, sa pep ki'nn asim so devwar vizavi Koran, li'nn pran Koran kom kalamullah, so latasman avek Koran la, Allah donn li izzat. Me zour mousalman li negliz so Koran, sa zour la zillat. Kan nou'nn fini fer tou sa la, nou'nn gagn enn sertin doz de taqwa, parhezgari. Pandan Ramadan, nou esey tou bann diskision. Kan nou trouv enn kiksoz kapav amenn ver enn diskision, nou evit li. Dayer, Nabi Karim inn ansegn nou sa. Pandan lemwa Ramadan, pa dir bann kiksoz deplase. Osi lontan ki nou kapav, nou dir nou evit fer ghibat, evit koz manti. Kan mousalman inn abitie avek sa pandan enn mwa, sa, li bizin fer parti dan lavi enn mousalman. Mousalman li elwagne avek ghibat. Tre souvan, nou pa donn sa enn gran linportans ki mousalman li elwagne avek ghibat. Pourtan Allah so Rasoul dir, "Al-ghibatu ashaddu min az-zina." Ghibat li pli pir ki zina. E dayer, ena enn hadis nou ti aprann pandan lemwa Ramadan, enn hadis ki paret dan plizier koleksion hadis. Dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, de madam pe gard roza. Ariv enn moman done, zot koumans gagn swaf, enn kalite swaf ki pa pe kapav tini. Zot abat. Enn sahabi vini dir, "Ya Rasoulallah, ena de madam inn gard roza. E aster zot pa pe kapav tini kou. Zot pre pou tonbe, zot pre pou perdi lavi." Premie kou, Nabi Karim pa'nn tro pran kont. Dimoun la redir li, "Ya Rasoulallah, sa de madam la pre pou mor akoz swaf." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Amenn bann la." Letan amenn sa de madam la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer amenn enn resipian, li donn bann la, li dir bann la vomi ladan. Letan sa de madam la vomi, se disan ki sorti, dipi ki sorti, e enn laser ki'nn dekonpoze, ki'nn pouri, inn sorti. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "صامتا عن الحلال." Sa de madam la, zot gard roza, zot evit bann kiksoz ki halal, zot kite akoz roza. "وأفطرتا من الحرام." Me selman zot fer iftar avek haram. Zot fer iftar avek haram dan lesans ki Nabi Karim pe oule dir ki sa madam la, letan zot zwenn, zot koumans kritik dimoun, zot koumans fer ghibat dimoun, zot koumans bles bann dimoun, koz bann kiksoz ki pa bizin konsernan bann dimoun. Kan zot fer sa, li konsidere zot al manz kiksoz haram, zot kas zot roza. Reflesir. Pandan enn mwa Ramadan, sa, nou pa dir, devan Allah Rabbul Alamin, nou zefor pa nanye, pa vo nanye, me tigit zefor ki nou fer la. E nou ena sa lespwar la, ki sa tigit zefor, sa tigit ibadat ki nou fer la, Allah so rahmat boukou gran, e Allah so rahmat, nou pou gagn Allah so faver, nou pou gagn sawab ki Allah finn promet. Amin, ya Rab. Me selman reflesir, eski ou pe atann, ou pe atann sa lennmi deklare la pou satisfe avek halat ki ou ete la? Eski Shaitan, li pou aksepte les mousalman sorti gagnan, les mousalman, kan Ramadan termine, res avek so sak sawab? Non, hein? Non. Allah Rabbul Alamin, dan Koran, li fer nou konpran sa. O insan, إن وعد الله حق. Allah so wada li vre, li haq. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Napa les lavi dan sa dunya la anbet zot. ولا يغرنكم بالله الغرور. E napa les al-gharour, bann oulama dir al-gharour isi se Shaitan, Iblis. Napa les li anbet zot. Allah dir, "إن الشيطان لكم عدو." Shaitan enn lennmi pou zot. "فاتخذوه عدوا." E pran sa lennmi la kom lennmi mem. Alor, enn fwa ki Ramadan inn termine, Shaitan pou tant pou detrir sa sawab ki ou'nn gagne la. E Shaitan, kan li anvi fer nou ditor, rapel bien, Koran inn dir nou sa. Shaitan servi tou mwayin. Shaitan, parfwa, li kapav fer nou krwar, "Fer sa twa, to pe fer enn gran travay la twa, to pe fer enn gran travay, enn gran travay to pe fer." Shaitan anbeli move amal la, fer li paret zoli devan nou. "وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم." Shaitan anbeli zot bann move travay, met sa devan bann la. E sa dimoun ki pa pe reflesir, li al met dan so latet, "Seki mo pe al fer la la, enn gran travay mo pe al fer pou din, enn gran travay mo pe fer pou Ahlus Sunnah wal Jamaah," san ki li realize Shaitan pe anbeli enn move amal, pe fer sa paret zoli devan li, li rant ladan. Me an realite, Shaitan servi sa bann mwayin la pou detrir nou bann amal. Alor, lemwa Ramadan, nou'nn gagn Allah so rahmat, Allah so faver. Nou'nn gagn Allah so rahmat, petet mem nou pa merite otan Allah inn akord nou sa. Me antan ki enn mousalman, si mousalman li dir Alhamdulillah, akoz sa Allah dir, "ولتكملوا العدة," afin ki zot terminn sa nomb de zour ki'nn inpoze lor zot. "ولتكبروا الله على ما هداكم." E afin ki zot glorifie Allah Rabbul Alamin, zot sant Allah so grander, lor ki zafer? "على ما هداكم," lor sa hidayat ki Allah done la. Si zordi nou reyni, se pa zis enn tradision sa, nou bizin zwenn gramatin, fer de rakat namaz, apre nou al lakaz la, non. Li ena enn linportans kapital. Si nou zwenn isi ansam, an jamaat, se zis pou exprim nou rekonesans a Allah pou so faver ki li'nn fer, li'nn donn nou hidayat sa mwa Ramadan la. Atraver lemwa Ramadan, mousalman, ummat Nabi Karim inn gagn hidayat. Sa mousalman ki mem, li ti kit so ray. Pou enn moman done, li egare, li perdi sime. Kan inn ariv Ramadan, Allah so rahmat ris li, amenn li lor sime drwat. Mousalman inn reyni pou exprim so rekonesans a Allah pou sa hidayat ki Allah inn done la. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat. Allah fer koboul nou bann zefor ki nou'nn fer. E par barakat Ramadan, par barakat Koran, Allah donn mousalman enn lafors spiritiel ki nou kapav reziste kont tou bann tantasion ki ena apre Ramadan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.